CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 April ni 10 zanlei 24 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Varkhua sac ralkap sakhan CNDF nih an lak. Chin ramkulh Falam peng Varkhua sac ralkap sakhan cu nihin April ni 10 zing 5:30 hrawng in CNDF nih an va kah i an lak tiah theih a si. Zingte in kahdohnak aa thawk. Suimilam 2 tluk kahdohnak a can hnu ah CNDF nih sac ralkap sakhan cu an lak khawh. Hriamnam zong tam ngai an lak i sakhan cu an khangh. Kahdohnak ah sac ralkap 10 an thi i tlaihmi zong an um tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kaphnih kar i kahdohnak ah CNDF ralkap pakhat le Var khuabawi nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah theih a si. CNDF nih sac ralkap sakhan an lak hnu in Falam um sac ralkap minung 50 hrawng cu Varkhua lei ah an kal. Sac raltuknak jet fighter zong nih Varkhua le Cawnghe khuakar ah bomb lungruk an thlak tiah theih a si. Mizoram rammi pathum thahnak kong ah CDF Mindat nih lainawngtu an tlaih cang hna. Mizoram rammi pathum thahnawnnak kong ah CDF Mindat nih lainawngtu an tlaih khawh cang hna tiah theih a si. Myanmar ram le India ram, Mizoram ramkulh le Chin ramkulh ramri hmun pakhat ah Mizoram rammi pathum thahnawnnak a rak chuak i lainawngtu hna cu kan tlaih cang hna tiah CDF Mindat nih cathanh an chuah. CDF Mindat an cathanh chungah Mizoram rammi pathum thahnawnnak an tonmi kan theih caah kan lung a ṭha hrimhrim lo. Thah an ton ruangah Myanmar ram in Mizoram ah ralzaam in a ummi hna le Mizoram mizapi le Mizoram cozah kar ah i hmunthiam lonak a karh chinchin tiah an langhter. Mizoram le Chin ramkulh ramri ah Mizoram rammi pathum lainawngtu hna cu kan tlaih khawh cang hna. Thil dik thil hmaan a chuah khawh nakhnga kan tawlrel cuahmah ko tiah an langhter chih. Kalaymyo peng kahdohnak ah bomb i chuahsualnak in PDF pathum nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei Mosi khua palik sakhan cu Kale PDF phu fonh nih an kahdoh hna lio ah bomb i cangsualnak a chuah caah PDF chungtel pathum an nunnak a liam. 10 leng nih hliamhma an tuar tiah tualchung hriamtlai phu fonh nih an chim. April ni 9 zinglei ah sac ralkap hna cu PDF nih bawh ding in an i timtuah lio ah ruahlopi in i chuahsualnak a cang tiah Kale PDF chungtel pakhat nih a chim. Sac ralkap nih an hmanhmi bomb thianh hmasa ding ah kutche bomb tuah lio ah atu bantuk in i chuahsualnak a can hi a si. Kanmah battalion 6 in ralkap pakhat, battalion 4 in ralkap pakhat le Pakhapha in ralkap pakhat tiin ralkap pathum an nunnak a liam. 10 leng nih hliamhma an tuar tiah a chim. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in 10 nak tlawm lo an thi tiah zumh a si. Sac ralkap nih vanlawng in an bawmh hna tiah theih a si. Hliamhma tuar ralkap hna cu NUG kuttang um Kale sizung ah sii an thlop hna i an herhmi thisen ti bantuk zong tualchung mi nih an bawmh hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Cingdwe khua sianginn chung um inn tal in tualchung mi hna inn 33 an khangh. Chin ramkulh Kanpalet peng Cingdwe khua cu sac ralkap nih an khangh caah sianginn chung um inn tal in khuami inn 33 a ciam tiah theih a si. Kanpalet peng Cingdwe khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih April ni 7 ah Thangung sang um inn an khangh caah tualchung mi inn khua, sianginn chung um inn hnih le sianginn cachim siate inn pahnih a ciam tiah theih a si. Thangung sang um tualchung mi hna cu sac ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu in ral an hrial i ralhrial camp ah an umnak kum hnih tluk a si cang tiah theih a si. Arakan Army an dirnak kum 14 tlin cantuak ah NUG nih lawmhpinak ca an kuat. Nihin April ni 10 ah Arakan Army AA an dirhnak kum 14 tlin cantuak ah NUG rungvennak zung nih AA cu lawmhpinak ca an kuat tiah theih a si. NUG rungvennak zung nih AA hriam an tlaihnak kum 14 tlin cantuak ah ca an kuatmi chungah Rakhine ralkap hna le Rakhine mi zapi nan dihlak caah thlaza kan in campiak hna. Rakhine mi zapi nih mahte uknak, mahte khuakhan lairelnak le mahte i tawlrelnak nawl ngeih khawhnak dingah hriam nan tlaihnak kum 14 tlin cantuak nan phak khawh caah kan in lawmhpi hna tiah an langhter. Cupinah kum 14 hriam nan tlaih chungah nunnak, inn le lo, ngaihchia chawva le pumtlamtling lo tiangin ram le miphun caah Rakhine ralkap hna le Rakhine mizapi nih nan peknak chungah kan in upat hna tiah an langhter. Mizapi nih hramhram uknak doh lio pau dothlennak ah AA cu mizapi lei ṭang in hramhram uknak latu sac ralkap an doh pinah PDF hna zong an bawmh hna tiah NUG rungvennak zung nih an cakuat ah an langhter. NUG rungvennak zung nih kan ralpa kan tei khawhnak dingah lungkhat tein kan dohṭi lai i AA zong nih nan i timhmi le nan kalmi nan tlin khawh i nan hmuh khawh nakhnga thlaza kan in campiak hna tiah an langhter. Sac ralkap nih Botulin peng khuate pathum an khangh caah inn 61 a ciam. Sagaing ramṭhen Botulin peng, Tayoto, Kosu le Nyaungleikung khua ah sac ralkap 50 hrawng cu rallam an sial i April niriat zinglei 8:30 hrawng ah khuami inn cu mei in an khangh caah inn 61 a ciam tiah theih a si. Nyaungleikung khua inn 40, Tayoto le Kosu khua pahnih fonh ah inn 21 a ciam. Sac ralkap cu Nyaungleikung khua ah April ni 7 zan an riak i a thaizing ah inn an khangh hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Nyaungleikung khua cu inndong 700 hrawng a umnak khuate ngan a si i Kosu le Tayoto khuahnih fonh ah inn 300 hrawng a umnak a si ve. Sac ralkap nih khuate pathum an khanghmi kong he pehtlaih in RFA nih Sagaing ramṭhen chimphuannak nawlngeitu E Hlaing cu phone in an pehtlaih ko nain a cohlang lo i a tlai duh lo tiah theih a si. Ramchungmi inn a khangmi a khawmsawhtu Data for Myanmar nih a langhtermi cazin ning in sac nih nawlngeihnak an lak hnu kum hnih ah Sagaing ramṭhen ah inn 47,778 a kaang cang tiah an langhter. Kyauktaw peng mawṭaw pakhat lennak ah tualchungmi panga hliamhma an tuar. Rakhine ramkulh Kyauktaw peng Kanso tlang ṭumnak ah India ser ke thum ngei mawṭaw cu rang tuk a khalh ruangah aa let i aa citmi panga hliamhma an tuar tiah bawmchantu hna nih an chim. April ni 9 zinglei suimilam 9 hrawng ah India ser ke thum ngei mawṭaw pakhat cu Kanso tlang ṭumnak ah rang tuk a mawngh ruangah ai let i kum 15 in kum 18 kar minung pali le kum 40 tluk pakhat hliamhma an tuar tiah theih a si. Hliamhma a pumi hi nu lawngte an si i pahnih hi an hliamhma a fak ngaingai. A dang pathum cu an hliamhma a fak lo nain an dihlak in Kyoto sii-inn ah an tlikpi hna tiah theih a si. Kanso tlang ṭumnak ahhin motor aa let tawn caah a thimi le ai hliammi an um lengmang tiah Sittwe Myo-u lei a kalmi motor mawngtu pakhat nih a chim. A luancia kum 2021 November ni 18 lio zongah Kanso tlang ah Buddhist para biakinn biak ding in a kalmi motor cu a rak i let caah minung 22 hliamhma an rak pu. November 14 lio zongah para biak ding in tualchung mi cu Kanso tlang an kai lei ah an motor cu ai let i nu pahnih an nunnak a liam i 14 hliamhma an rak pu bal cang. Chaintu Tama 44 le Bilin PGF sakhan PDF nih an doh. BGF ralbawi pahnih an thi. Mon ramkulh Tathung pengkomh Cainṭhu peng le Bilin peng ah Cainṭhu hrambunh Tama Fofo le BGF an umnak sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Bilin peng chung Melam BGF gate sakhan pakhat cu April ni 9 zinglei suimilam 10:50 hrawng ah tualchung hriamtlai phu fonh nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralkap kuttang um BGF ralbawi pahnih an thi tiah Tathung pengkomh PDF sinin theih a si. Cu hnu ah Cothu hrambun Tama Fofo cu hriamngan in an kahdoh hna hnu ah kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralkap nih hriamngan thazaang tam ngai an hman tiah tualchungmi nih an chim. Sac ralkap le an kuttang um BGF hna cu KNU, KNLA, KRF, PDF, PPDF KD, Bilin Pakapha, Caingthu Pakapha phu fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.